Na ũkwona syethĩa syana itĩĩthya nĩ ũsembanw'a mũno na mbiti nzaũ. Itho ya maũvoo. Barabara ino igũkũrĩ ina iriko tondũ nginya ngari cia cukuru iria ciĩtagwa mbathi cia cukuru iria wĩgucaga igĩtwa mbathi. Hakuna gari inaweza pitia hizi barabara. This time round, different from the Kana matukũ 20 mwei wa 8 mwaka wa 2026 nĩ saa 7 sya mũthenya sasa ũkwata itho ya maũvoo kwa mĩtambonĩ ya Athiani FM. Yĩtawa Jarvis Kĩmũyũ wa Nzioka. Nthĩ ĩvindĩte ki, mbaĩ yĩithianĩwa nĩ athiani mayo. Nĩ na wĩkwatyo mwĩthukĩĩsya kana watinda nesa kw'onthe kũla watindile na ũkĩthingĩa na ũthokya nthĩnĩ wa itho ya maũvoo kwa liku saa 7 sya mũthenya mĩtambonĩ ya Athiani FM. Nĩ ũmanyĩthye kĩla twakomanĩsya nthĩnĩ wa itho itũ ya maũvoo. Maovisa ma isalũ kuma kũya mũka ĩla yĩ Kĩlome kaũndĩnĩ ya Makueni mambĩĩsya ũkunĩkĩli ũkũnya kĩkw'ũ kya mwaitũ ũmwe ũla ũnaĩ mũtandĩthya sokonĩ wa Salama kũya Kĩlome na ũla ũnaaie na ĩtina esa kwĩthĩwa ekĩtwe mũũndanĩ wĩ vakuvĩ na mũsyĩ kwake ũla wĩ kũya ndũanĩ ya Kalĩmbĩnĩ, Salama kaũndĩnĩ ya Makueni. Ovisi maĩkĩĩthw'a nĩ mũnini wa kĩvo wa kĩvalo kĩnini kya Kalĩmbĩnĩ Stephen Kanyũngũlũ ũla wasya kana andũ kauta me vo athũkũmi ala manathũkũmaa nake nĩ meekĩwa mbĩnĩ nĩ maovisa ma volisi na maendee na ũkũlw'a makũlyo nĩ maovisa ma volisi. Mwandĩki wa maũvoo Morris Mwongela Mativo na livoti ĩsu. Na maisalũ ala methĩwa mosa mwĩĩ wa mwaitũ ũũ weethĩwa wĩna mawũũmĩsye mawonany'o ma kana nũnambie kwĩthĩwa ainamaw'a mũno mbee wake kwĩthĩwa ayũawa. Mwaitũ ũũ, ũla ũnaĩ mũtandĩthya sokonĩ wa Salama, anaaie twĩ matukũ 14 mweinĩ ũũ wa 8 mwakanĩ ũũ, na aaie e mũsyĩ kwake ndũanĩ ya Kalĩmbĩnĩ ĩla yĩ kĩsionĩ kya Sultan, na athũkũmi amwe ma mũsyĩ ala manaĩ vakuvĩ aya nĩ amwe maendee na kwĩthĩwa maikũlw'a makũlyo nĩ maovisaa ma isalũ kenda kũmanyĩke wumo wa kĩkw'ũ kyake. Na yu kĩla kĩvo nĩ ta maendie nake nũndũ nĩwaĩ na iveti mũũndanĩ, kũthawa syĩ nzalũa, na itaamwona nũndũ nĩ aoka aitandĩthya na ithii na imaĩva na simũ. Nĩtwĩmanya no waiwe na aete kũu ndithia nĩetwa no tũnengo ũtheu, ta nĩ ethĩa mũnene wa kĩsio, nĩ kĩndũ imwe ve ikĩkaa ũketha no tũkũ kwa thima, no tũkũ kũikya. Na andũ ala mathũkũmaa vu endatiĩte nyũmba 20 meters, wĩmbĩ ala mathũkũmaa vu no maramwona. Na yu sasa nũnakwa ndienda ũkwĩa vailĩ na vailĩ wĩsĩ kwĩtha ĩnu nenu mwaki. Na ndienda ũkengana, eka DCI ĩnengane ripoti ĩyo yaatĩĩie what next. Nũndũ simũ syake na itĩvoi. Simũ itĩvoi. Na nũndũ nĩla nakũlye mũse family member anambĩie, sio isu simũ syatrakiwe syavika stage ĩtawa Kĩongwani na sya. Aya namba ũvingo viasala sya. Anathũkũmangie o Salama na tũkuloti, kuloti syake syoku. Mwĩĩ wa mwaitũ ũũ wĩkwatiwe kwĩthĩwa ũyĩkwa ũthĩnzi kyumwanĩ kĩĩ kenda kũmanyĩke wumo wa kĩkw'ũ kyake. Ĩsalukĩle itho ya maũvoo kuma Kalĩmbĩnĩ, Sultani Makueni County, ninyie Morris Mwongela wa Mativo. Athiani FM. Silikalĩ ya kaũntĩ Masakũ nĩyakũlw'a ĩthĩnĩkĩe kũseũvya ndovoi kĩvathũkany'o ila syaanangĩkie, kenda kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmaeka ũthũmũa nĩ mathĩna ma kĩw'ũ nthĩnĩ wa kaũntĩ sya Masakũ. Amwe ma ene nthĩ ma isio sya Kyevalũki, Kĩtongi, Katwi, katĩ wa isio ingĩ nĩmaweta kana methĩĩtwe maithĩnaw'a mũno nĩ mathĩna ma kĩw'ũ, na yu ĩvindanĩ yĩĩ ya thana ndovoi isu ikaseũvw'a syĩthĩwa na ũtethyo mũnene. Richard Mwasa Mũnyao na livoti ĩsu. Kũvalũka kũema kũtũngĩĩa ndovoi ila syĩ masukulunĩ asu kũka kwata kĩw'ũ, nĩkethwa aingĩ ma amanyĩw'a kavindanĩ kaa mangĩe kũvingũa masukulu membĩĩa kũamũka kĩoko makuĩte kĩw'ũ matwaĩte sukulu vandũ va kũamũka maendete masomonĩ. Nĩtwenda ũneenea ndovoi yitũ ya kwa Kĩthama. Of late, Mheshimiwa witũ wa County Government wa Masakũ, Bwana Mbũva, twĩthĩĩte tũkĩmũelesya ĩũlũ wa ũndũ ndovoi yitũ ya kwa Kĩthama yaĩle kwĩkwa, na ndovoi ĩngĩ yaĩle ũshughulikiwa nĩ ya Kyevalũki Primary School, nĩ kenda ekali ma Kyevalũki Primary School makakwata kĩw'ũ, ekali ma soko witũ wa Kyevalũki makakwata kĩw'ũ. Kwoou nĩtũũvoya mũno, na mũno mũno nĩtũũkũlya county government yitũ ya Masakũ, ndovoi ya Kakũngũ mekĩe vitii nĩ kenda andũ ma Kakũngũ makwate kĩw'ũ. Ndovoi ya Kyevalũki Primary School nayo nĩ kenda ekali ma soko wa Kyevalũki makwate kĩw'ũ nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩ soko witũ nĩwaĩla. Ta yu kwĩna mũnyao, tũutaa kĩw'ũ ndovoi ya ĩno ya Catholic Church Kwoou tũmatũngĩa mũvea nũndũ nĩmatũnengie opportunity ya kũta kĩw'ũ, lakini ila syaĩle kwĩthĩwa syĩ sya public, nĩ kenda tũ enjoy matunda ma devolution, nĩtũkũlya kaunti yitũ ya Masakũ kwĩsĩla MCA address thĩna wa kĩw'ũ wa Kakũngũ na wa Chevaluk Primary School. Vaa twĩ na thĩna mwingĩ mũno vyũ, ta yu kũvikie kwanya kĩw'ũ kĩosa 1 kilometer away, na kamota ĩ 200, mũtũngi nĩ 20. Ene nthĩ ma vaa kwitũ maikea ũthĩna mũno. Ti ũkũlya vatonyeka andũ ma Ministry of Water, Machakos County, moke malilye boo ĩno thĩna nĩ mwaũ. Ketha nĩ bomba masisya naĩ matũetee ĩngĩ, nĩ kenda tĩolange thĩna ũũ twĩ naw'o. Aa mwaitũ makee ũthĩna mũno nũndũ wa kĩw'ũ. Kwoou ũkũlyo ũsu mũkaũsembany'a mĩtũkĩ, mũtũokoa mũno nũndũ nĩkwambĩĩa ũnyaa. Ngiripoti itho ya athiani 90.2 Kangundo, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nĩtawa Richard Mwasia wa Mũnyao. Athiani FM. Kavindanĩ ka ithima ngamĩle kuma kũya kaũndĩnĩ ya Tana River meweta kwĩthwa mambĩĩie kũete kya ngamĩle syoo kũsĩĩthya sya vinya mĩũndanĩ ya ene nthĩ ma kaũndĩ ya Kitui. Kaũndĩ kamanda maovisa ma volisi nthĩnĩ wa kaũndĩ sya Kitui Mũandũ Judy Kalondu nĩwenda ene nthĩ makwatĩanĩe na maovisa ma volisi kenda kũtetheesya kũkuthũa aithi asu ma ngamĩle isionĩ isu. Mwandĩki wa maũvoo Denson Ndatova na livoti ĩsu. Kyaĩ ndau, kamanda wa maovisa ma volisi vaa kaũntĩnĩ ya Kitui, Mũandũ Judy Kalondu, nĩwaweta kana atetheesya asu ma volisi kana police reservist nĩmethĩĩtwe maitetheesya vanene kũtumany'a nthanga sya mũuo mũvakanĩ wa kaũntĩ ĩno ya Kitui na kaũntĩ mũtũi ya Tana River, isionĩ ila vau ĩtina vaneethĩawa vaikũsĩĩwa ũvungũlu wa mũuo. They have done a lot. They have supported security operations along the border. We've had issues with the herders and the farmers, but since they came in to support the police and other security agencies, the security situation has really improved. Nĩwamenda police reservist asu kũĩkĩĩthya kana nĩmathũkũma wĩa woo maatĩĩe mĩao, aimenda maikekony'e na mĩtuo ĩte myaĩlu, vala ũu nĩ ĩtina wa maũvoo kumbũa kana amwe ma police reservist asu nĩmethĩĩtwe maikwatĩanĩa na aithi ma ngamĩla. As you execute your duties, let us obey the law, let us be of good discipline and work closely with other security agencies and the community so that we can be able to serve them better. Nĩwamenda ene nthĩ ala matũĩte isionĩ ila kwĩthĩĩtwe na ũvungũlu wa mũuo, na mũno mathĩna ma aithi ma ngamĩla, methĩwe maikwatĩanĩa na maovisaa ma volisi kwa kũmanengelelya maũvoo kana kala moona ngamĩla syambĩĩa na ũlika isionĩ syoo, no kana mũvĩa wa volisi wose matambya ala maĩlĩte na ũkuthũa ngamĩla isu. The people of Kitui East, tuko hapa kuwahudumia, tuko hapa kuwalinda na kushirikiana nanyi. So I want to assure you of your security and safety. And I want to tell you that security is not the responsibility of the police alone. It is a shared responsibility which requires cooperation of all the members of the community. So let us cooperate, let us share information. Ngĩsalukĩlya itho ya maũvoo 97.7 Athiani FM kuma vaa Endau, ĩla ĩ Kĩtui kya ũmĩlonĩ wa sua, kaũndĩnĩ ya Kitui, nĩ Dennis Mwendwa wa Tova. Athiani FM. Amũika nĩmakũlya mathangaĩ maũthũkũminĩ ma kanisa ta nzĩa ĩmwe ya ũkwatĩanĩa vamwe na kũmasomethya mĩtuo ĩla yaĩlĩte. Kĩĩ kyawetwa nĩ mũthembi na mũthembi mũũngamĩi wa wini wa Diocese ya Wote kũya kaũndĩnĩ ya Makueni, Reverend Father Dominic Mwanzia, ũla o ta ũu wendaa amũika maiketĩkĩle kũtũmĩwa nĩ ateti kũvalany'a mũuo wa ene nthĩ ala angĩ. Mwandĩki wa maũvoo Daniel Maingi na livoti ĩsu. Nĩkĩaneena ndeto ithi ĩtina wa kũtongoesya misa ya kũvingũa masindano ma mbathi sya kwaya iwango kĩvathũkany'o sya diocese ĩno ya Makueni. Kyathĩ kĩla nĩ kya mĩthenya ĩlĩ kĩtwaĩiw'e sukulunĩ wa imwana wa Makueni. Aiweta amũika manalika makundinĩ ta ma wini nĩ kũea inengo syoo, o ta ũu na kwĩka nesa me na mĩtuo myaĩlu. Theme yitũ mwaka ũũ nĩ Proclaiming Christ to a Waiting World, Conversion and Reconciliation. Kũtũngĩanĩa andũ na kũnyaĩĩkya ũvoo mũseo, kũvoyea mũuo kĩla ĩvinda. Nthĩ yaitũ ya Kenya nĩkwenda mũno mboya syĩ mwanya na nzikaĩo kana kĩthito kya kũete andũ vamwe nthĩnĩ wa wini witũ. O ta ũu nĩtũũkũlya mũno nũndũ wa anamũika maitũ nĩ kana meyĩũnge na wini vandũ va kũlika mĩkalĩlenĩ ĩte mĩseo. Kwa ngelekany'o, kũtũmĩwa ta goons nĩ anasiasa maitũ, makathi makathi kũete violence kana kũete nduuthĩ mbũmbanonĩ sya siasa na maũndũnĩ angĩ. Na kwoou twĩkũlya mũno nĩ kana ana mũika maitũ nathokye mũno nthĩnĩ wa kanisa na asa nthĩnĩ wa kwaya sitũ, nũndũ makethaa na ĩvinda yingĩ maitũmĩa vau kwondũ wa kũmũtaĩa Ngai, na wini nĩ mũseo, o na nũtetheeasya andũ kwĩana, o na kũmanenga ũkiakisyo. Vandũ va kũlika ndawanĩ sya ũlevya, ũnywi, mĩkalĩle ĩngĩ ĩte mĩseo, kũlea ũthi kanisanĩ, kwa ndaĩa syonthe twĩkũlya ana mũika maitũ moke nthĩnĩ wa kwaya, na mũno mũno anake maitũ. Wasisya yu ana mũika ala twĩ namo vaa kyathĩnĩ kĩu kĩnenevete ũu, kĩetete vamwe aini kalivu 8000, ana mũika o na maivika 500 ala nakomana namo. Ngĩlivoti ya itho ya Athiani 97.7 kuma mũsyĩnĩ wa Wote kauntinĩ ya Makueni, nĩtawa Daniel wa Maingi. Athiani. Ene nthĩ nĩmakũlya kwĩkala mayĩkunĩkĩla ũima woo wa mwĩĩ mavinda kwa mavinda kenda kwĩsiana na mowau kĩvathũkany'o ala nĩ mũisyo kwa ũima woo wa mwĩĩ. Kĩĩ kyawetwa nĩ ward administrator wa Ĩkalakala Gabriel Mũtĩsya, ũla aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kĩsionĩ kya Ĩkalakala Masinga, waweta kana mowau asu mamanyĩka tene ene nthĩ nĩmatetheew'e na kũvoa. Mwandĩki wa maũvoo Joseph Mũsango na livoti ĩsu. Nĩ kũvika masivitalĩ na kũthũimwa ũima woo wa mĩĩ, no kana makwatĩkana na ũwau kwambĩĩsya ũiiti kwĩ tene. Ndiũlawa nĩ kwĩa andũ maitũ, maisha atĩkalaa nĩ mavũthũ mũno, no wĩkale myaka mingĩ kana ũkekala myaka mĩnini. Na ngenda ĩsũva kĩla ũmwe waitũ wĩ vandũnĩ vaa, wetiwe nĩ Ngai wĩ mũima, ngwĩe, o na kau no twĩkwĩkala thayũ, kwĩ maũũ maingĩ mokĩte, na andũ maitũ makethwa mayũa. Nĩenda ũkwĩsũva, ũla ũkwĩw'a kũneena kũũ, no ũsũvũi sivitalĩ, wĩ mũwau, o na ũte mũwau. Na ĩndĩ ũkathi ũkathilĩlwa, na ũyĩthwa wĩ o mũwau, ngwĩsũva ũkanewa ndawa ũkanyw'a, na ĩndĩ ũitonya kũvoa. Nĩenda kwasya kĩĩ nũndũ andũ nĩmeũkw'a, na ũyĩthĩa no makw'a o mũndũ awaiwa pressure kana o sukalĩ, na ũyĩthĩa ndesĩ. Ĩngĩ nĩwaendeea na kũthuthya aũme na mũno ala me na ũkũũ wa mbee wa myaka 40 kũthimawa amwe ma maũwau, wĩvo ũwau wa kanza, eweta mavinda maingĩ aũme nĩmakĩaa kũthi sivitalĩ. Ũwau ũla ũngĩ ũwaa andũ mũno nĩ mũndũũme w'onthe wĩ na myaka 40. Ethĩwa wĩ na 40 years and above, kwĩsĩla kwa ndakĩtalĩ wĩĩwa ũthi ũkathimwe kĩndũ kĩtawa prostate cancer. Ĩsu nĩ ũwaa mũndũũme wĩ na myaka 40 kwambata. Na aũme mawaa maita maingĩ nĩmavinyĩĩaa ũkethĩa mayũweta. Na ĩndĩ ĩla wesa ĩthĩa nĩ mũwau, ayĩthĩwa nĩwakwatiwe nĩ saratani kana kanza na itonya ũkw'a. Kwoou ndyamwĩsũva ala makũũ kwitũ Ĩkalakala na ala mokie, tafadhali, kũi sivitalĩ nĩ mũimũ, nũndũ maisha aa ngwĩkala thayũ. O na kau Ngai no ũnengete vinya na mwĩĩ, nĩnaĩle osivitalĩ kũlilw'a kenda ĩla ve ũndũ ũte mũseo, Ngai atonye kũmbosya. Kuma Ĩkalakala Masinga, kaũndĩnĩ ya Masakũ, ngĩlivoti ĩthe ya Athiani 99.2 FM, nĩtawa Joseph Mũsango. Athiani. Amũika kuma kũya kaũndĩnĩ ya Meru nĩmeyumĩlĩtye na kwenda ene nthĩ ĩvindanĩ yĩĩ vaendee na ũkũsĩ wa ivĩo vya kĩsiasa na twelekele mwakanĩ wa ũnyuvani methĩwe maithiana ndongoi ila syĩkwĩtya ivĩla kĩvathũkany'o sya kĩsiasa nthĩnĩ wa kaũndĩ sya Meru. Amũika asu o ta ũu maineena na ĩthe ya maũvoo nĩmenda ene nthĩ mathũime nesa atongoi na kũsakũa atongoi ala mena myolooto ya kũmathũkũma makwata myanya ĩsu ya ũtongoi. Stanley Mũtũa na livoti ĩsu. Na ĩvindanĩ yĩĩ twelekele ũsakũaninĩ mũnene, ene nthĩ nĩmaĩlĩte kwĩyumĩlya na kũthiana ndongoi ila syĩkwĩtya myanya ya ũtongoi, maiweta kana no nginya masakũe ndongoi ila syĩkũmũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Unajua hii mabadilisho tunasema tunataka Kenya iwe mzuri. Tukipiga kura mzuri na tuchague viongozi wazuri, tutaweza kuaccess good education, tutaweza kuaccess mambo ya agriculture kwa wale watu wanafikiria ukulima, tutaweza kuinua hata uchumi wetu tukipiga kura kwa viongozi wale watatufanyia kazi. Mabadiliko ambayo tunahitaji sisi kama Wakenya ni ya kwamba tuchaguane ili tuweze kuchagua wale viongozi wazuri, tupige kura kwa sababu kura ndio uamuzi wako na ndio inakuletea yule kiongozi ambaye unataka. Tunapitia challenges mingi zenyewe tunaenda tunasema huko hatushughulikiwi. Tunataka kuchagua viongozi wenye wanatujali kama sisi watu wa chini hapa. Kama watu wa bodaboda ama mamboga hivyo, at least tuchange maneno, hatuendi vizuri. Nĩ kavindanĩ kau vala aingĩ mathingĩlĩĩla kana ene nthĩ nĩmaĩlĩte kwĩvathana na kũsakũa ndongoi kwĩanana na syama sya kĩũteti, maiweta kana nĩmaĩlĩte kũsakũana kwĩanana na ũthũkũmi. Kusema ukweli, Mambo imeenda chini kidogo, na watu kulingana na ile maneno wameangalia kwa macho yao wenyewe, hiyo ndio itafanya iwatolee kiongozi ambaye ataweza kuja mwaka wa 27. Ile manifesto iliundwa na UDA, ikasema bottom up. Sisi tunaweza samulia ni nini na nini tumefaidika, na ndio tunaunga mkono hiyo chama, juu si sababu ya chama ama nini, ni ile mapato ama manufaa tumepata. Mambo ya kuangalia chama, unajua kile kitu mtu amekufanyia ndio unafaa umkumbuke nayo. Ngĩsalukĩlya ithaa ya Athiani 97.7 kuma kaũntĩnĩ ya Meru, nĩtawa Stanley Mutua. Athiani FM. Maũvoo ti kũtangaaswa tũ. Maũvoo ti kũtandĩwa wanda tũ. Maũvoo ti ngathĩĩo. Itho ya Athiani. Ũw'o ũndũ ũilye. Ũw'o ũndũ kwekĩka. Ũw'o w'oka. Athiani. Wende no kwĩthukĩĩsya itho ya maũvoo kwa liku saa 7 sya mũthenya mĩtambonĩ ya Athiani FM. Itho yĩende na kũũsalukĩlya ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩthũkũmanĩ kya mũsyĩ mũnene wa nthĩ ya Kenya, na nĩ Wailovi. Na ũla waĩ mũandĩki mũnene wa kyama kya kũtetea mavata ma alimũ kya NAT na ĩngĩ waĩ mũmbunge mwolote, Wilson Sosioni, nĩwavika mbee wa nzama ya mbunge ya katĩ ya maũndũ ma kĩsomo kũthũngũlũlwa kwĩsĩla mwanya wa mũmemba nzamanĩ ya kũandĩka alimũ ya TSC. Sosioni asya kana akwata mwanya kũthũkũma nzamanĩ ĩsu ya TSC nĩ ũtũmĩa ũtũĩka ũla wĩ naw'o kũĩkĩĩthya kana mathĩna ma alimũ vaa nthĩ ya Kenya nĩmathĩnĩkĩwa na o ta ũu kĩsomo kya amanyĩw'a vaa nthĩ ya Kenya nĩkyaendeea na kwambatw'a. Will not interfere with my work. I wish to say consciously, the work I did was to support the commission so that it can support teachers. In 2011, I advocated for employment of teachers on permanent and pensionable terms. And I did engage in negotiating with the Treasury for money for that, and it did happen. And I think that is a positive contribution to the employer, because we were able to avail 2.4 billion and a further 1.4 billion for annual recruitment, and that work has gone on. I think that's a positive contribution. I have argued for better salaries for teachers, because if you look at the vision of TSC, is that we must retain the most motivated, ethical, and globally competitive teachers. That includes also decent pay. It is a global program, and I think Kenya has done very well. Athiani. Mũthya wa itho ya maũvoo kwa liku saa 7 sya mũthenya mĩtambonĩ ya Athiani FM, nĩtawa Jarvis Kĩmũyũ wa Nzioka.